Isebe lemisebenzi nengqesho lithi lilandele ekhondweni lezindululo zombutho ezabasebenzi kwihlabathi ILO kwilinge lokuphonononga imithetho kuquka nemiba eyahlukeneyo yokuxhatshazwa kwabasebenzi emsebenzini. uNkosikazi Tabea Kabinde ongusihlalo wekomishoni ejongene nezengqesho ucacisa ngokusungulwa kwalomqulu wokuziphatha. The need is basically as a result of the fact that South Africa is one of the member states of the ILO, and last year in June, when the ILO came up with the Convention 190 and its recommendations on violence and harassment in the world of work, we then as a member state had to look at our current policies and check the extent to which these are compliant with this code. And that called for us to then amend the Code of Good Practice of Sexual Harassment. Uthi zitshintshile indlela zokuxhatshazwa kwabantu emisebenzini nanjengoko bekufudula kujongwa ukuxhatshazwa ngokwesondo nangoko ubuhlanga kuphela. Uthi ngoku kukho izinto ezifana ne-cyberbullying nalapho abantu baye baxhatshazwe kusetyenziswa ubuxhakaxhaka bale mihla obufana ne-internet kumaqonga onxibelelwano. We know that things have changed. You know that to a large extent organizations would have things like functions that would take place at different venues, and therefore we had to make sure that it also addresses the issues that can take place at those environments. When people are on a strategic plan in a hotel, there you find sexual harassment, you also find bullying. Uthi loMqulu nosungulwe kwiveki ephelileyo uluntu lungakwazi ukuhlomla kuwo ngokungena kwiwebsite yesebe lezemisebenzi nengqesho kungaphelanga inyanga ezimbini.